Insung Maicham, November tarik 16. A thupi: Kingaitawmna. Changtel: Luka bung 14, chang 11. Ama kingaisângte chu suktawm in um intiu in, ama kingaitawmte chu vang chawisân in um in au, a tia. Kingaitawmna hi thil hoi tak leh mu nuam tak ahi. Mi kingaitawmte kiang ah um chu a nuam in a chawldam um sek hi. Kingaitawmna hi mani kingai niamna hilo ah, midangte sâng ah hatlo leh thilbawl theilo gual ah kingaina le ahi puai. Kingaitawmna hi chu mani kiphat lam, mani kiphat ah midangte nasep piak hi ahi pen hi. Kingaitawmna dik pen chu Lal Jesu hinkhua ah hin mu ding leh zil ding a um a. Lal Jesu kingaitawmna hi a hatlona ahi pua, midangte'n maljawlna a channau matchâk ahi bâk ah, lopi tak ah chawihoi a umsaktu kha le kingaitawmna tho hi ahi. Thupilte bung 22, chang 4 ah chun, thunuaigolna leh Lalpa launa man chu hausakna leh chawihoina leh hinna ahi, ti i mu a. Kingaitawmna hin kipâkman tamtak a nei ti i mu hi. Lal Jesu zia khawvel ah a pian lai khan, lungthim kingaitawm tak belampute kiang ah kilâk masa pen ahi kha. Tuni tiang in lungthim kingaitawmte lak ah Lal Jesu hi a kilâk sek a, amau a umpi sek hi. I Pathian nasepnau ah hin kingaitawmna tak tak in um hitiu in, tu sâng ah nasa zaw'n Pathian nasep kimu ngei dingin a ginchâk um hi. Kingaitawmna hi Lal Jesu hinkhua ah pat ngei in zil hitiu in, midangte'n maljawlna a chan gual ua hin ei u le chawihoi in ki um intin, zia lei go sum leh chawihoina khêl lam ah kumtuang hinna chu i kipâkman mu ding uh chu hi ding ahi.